Netum, pini nanglitum pi amei si kachesong ne dak ho? Ladak ke APHLC lo, thangta kalilo, regional political party ingtang nangpo. Ake hai J I Kathar sir hai nangpo di samarli, hai nangpo. Alangli MP not election 2024 ke atok ano. Nelitum Karbi Anglong East West Dima Hasao atok ano sitame rat atum kachini ajakong dotanglo. Aphrang phrang ke Indian Army atum kipu, Karbi Anglong is a lost district because the level of awareness is extremely low. La 2007 aningkan Army, Indian Army atum Karbi Anglong nang research lo, amat monit atum kechotap kechophru a-drugs ahor kacharli atum sitame jo kadokave paphihup lapuson si theklong, kachingthur theklongle pusi theklong, Indian Army atum si kipulo. Bonsitame pini arni an ke Sixth Schedule to the Constitution of India aron ateng pen akehai sir J I Kathar sir nangkejapon ahokpet lapen ingthir-et pen alangli nangkejapon amat pini arni an ke kachini ajakong dotanglo. Di rat atum amek prang tanglo. Lasi pini sitame Langpher ha Volongkom Aji lo, ha arlo. Ha Hatipura pen ha arlo lang. Tovar kedam anta pini sar agari sitame jo kekek kangkang si tovar pon nanglo. Habit haram lapen ke lebuk lekor inghan saide kachingthur konatlo ketheklong. Nelitum emek renglor pen ketheklong abang ke kachingthur theklongle. Lasi 30 department, Education Department, Social Welfare Department, Land Revenue Department, kadokave pen chenglok sitame kachingthur abang theklongle. Kachingthur adim abang ke kanahok kalukson si theklonglo. Pini arni longri kep chojordet. Pini arni Meghalaya border, Nagaland border, Golaghat border, kengsang aso atum si cherai lang. Di la tribal areas pu mati ho. British adin akai pensi ilitum aphan tribal areas pu nangpikanglo. Tangte pini arni ilitum tribal areas inglong akhei atum ansi dak edet chari long nangji. Sitame pini arni kona Pawan Kumar nangchonplut. Kona Ajit Kumar nangchonham. Halahai atum ke kengsang mati. Kopi pusi akehai Tuliram Ronghang halatum aphan ingvai pondetlo. Biri latum aphan nangpithurdunri pu la-an kachiningri anta. Pi apotlo alangli ano arju thekthedet. Lahenlo rat atum ke pini arni an ke aning keduk ta huk dak khangjanglo. Lahenlo kadokave atum sitame akehai J I Kathar sir aphan ilitum vote pi pen pahaidun nang. Alangli MP hailo pulote la ningkan pho plengple ko si hemprek alangli ilitum aphan evan pipo. Lapen alangli kadokave sitame ilitum aphan isi ilitum aphan atok ano kedamji aphan la leaflet APHLC la cheron ik nangpo. Lapen rat adon tin sitame la lo pen ron dap nangpo. Kachini ajakong ilitum chepedun lonang. Lasi pinso kachesong along arloso atum sitame arjapdun thip lonang. APHLC pihai nang ma? APHLC pihai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar sir pihai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar sir aphan MP pihai vek nang ma? Pahai vek nang, pahai vek nang. Bongo Sena go back. Go back, go back. RSS down, down. Down, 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 down. APHLC long live. Long live, long live. J I Kathar sir pihai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao ning isi do nang ma? Do nang, do nang. Karbi Anglong East West Dima Hasao ning isi do nang ma? Do nang, do nang. Hemprek longle te. Itum sangse. Hemprek longle te. Itum sangse.